Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Parey labitid, nou konmans avek aktyalite lokal. Dan foutbol, ozordi i annan de match Premier League ki'n zwe. Dabor lo Praslin dan Stad Amitié, Revengers i perdi 4 gol lo 1 kont Bel Air, tandis ki Stad Linite, Pointe-Larue Bazar Brothers i bat Light Stars 2 lo 1. Me antretan yer, Real Maldives ti bat Foresters 2 gol lo 1. Sa premye defet apre kat viktwar konsekitiv pa'n annan en lefe lo Foresters, zot touzour premye lo 30 pwen apre 14 match, tandis ki Real Maldives, apre zwe 14 match zot osi, zot sizyenm e zot annan 21 pwen. Premye lo klasman ABSA Premier League, Foresters dan ver ti bezwen fer fas kont zot oponan Real Maldives sorti dan nor, e zot, zot ti sa lekip ki ti konmans avek plis lentansite ki zot oponan ki sorti Mont Fleuri. E sa ti evidan depi byen boner, kot zot ti pe met presyon lo lekip Foresters ki pa ti pe vreman fatig defans Real Maldives. Byen boner dan 10yenm minit, Marlon Rose i fer ekip Plerez travay. E zis de trwa minit apre, Jocelyn i flot enn dan kare, me Xavier i mal kalkil son lesey latet. Me zis pour al dan 7 er, savedir dan 28yenm minit dan sa rankont, Ravinia i zwe pour Rose ki asiste Adele, e li ti le desi lasenn gol Foresters pour met match 1-0 pour son lekip Real Maldives. Foresters pa ti pe vreman kordinen dan latak, ekip Maldives Madrid ti kapab pran tou keksoz easy konpare avek zot oponan ki ti get pli danzere e osi pli anvi zwe foutbol. Me lo sa zwe, Meli i aranze pour Adele plennman met boul dan lesyel. Ek en plan zwe dominan, Real Maldives i tenir ziska souflet lanmwatye pour antre dan vestyer 1 gol 0 devan. Dezyenm lanmwatye, Foresters i sorti ek plis agresivite e zot ti a la resers sa gol egalizasyon, e Real Maldives ti ase byen tenir zot striktir defans. Me Foresters ti kontinyen persiste. Dan 48yenm minit, free kick Ernesta ti fors Madrid pous boul par lao. Lo lezel drwat, Tiana i zwe lipye, i kree lespas pour Labros, me li i met boul lwen par lao. Korner leve par Ernesta dan 51yenm minit, Adrian Waro i met boul dan file, 1 lo 1, lagem ti on. La sa lekip dan nor ti bezwen re-switch on, Ravinia i pran kontrol lezel drwat, me keeper Plerez i anpes Marlon Rose score. Me sa pa ti pou lontan, parski dan 72yenm minit, preski menm parey sa latak oparavan, Joseph Ravinia i fer tou travay e Marlon Rose li fer sir ki sa voyaz Plerez pa ti arive met en lanmen lo boul. 2 gol lo 1, ladan sa rankont Marlon Rose ti'n fini annan en assist ek en gol tou. E la sa lekip dan nor ti arive tenir ek zot lavantaz en gol pour ranport sa match 2 gol lo 1. Nou'n al fer nou homework, e sa in met nou, nou ganny en pwen ki enportan pour nou. Plis nou, nou reouver latab la. Tou bann game i tough la, dezyenm round, e nou team nou dan training, e preparasyon, res zwe foutbol kalm parey nou zwe ozordi. Nou tou les Maldives domin nou. E dezyenm half nou'n aranz en pti git, sirtou nou pressing, nou kapab rann gol. Apre, dan moman konsantrasyon, Maldives vin pini nou. Nou osi nou ganny nou sans, nou annan nou moman. E selman mon ti ekspekte plis ek lekip. E aksyon ABSA Premier League pou kontinyen demen avek ankor de match. 3 er, lekip Praslinois Côte d'Or pou zwe kont Saint Louis. Sa match pou zwe lo Praslin dan Stad Amitié. Tandis ki 4 er, Stad Linite, Saint Michel pou fas kont Anse Réunion. E demen pou osi annan en match Championship, li'n progranmen pou zwe apartir 7 er edmi diswar, e i pou ant Bel Ombre ek Northern Dynamo. E landrwa i reste Stad Linite. Ozordi nou osi annan aksyon beach soccer, sa dan kad konpetisyon lig. La i annan Sorry ki'n bezwen extra time pour zot fer viktwar 3-2 lo Glacis, menm parey avek Real Maldives ki li osi in ganny son match 3-2 kont Victoria City, me Maldives zot pa'n bezwen al dan extra time. Bann match lig beach soccer pou kontinyen demen. Apartir 4 er apremidi, i annan La Buse FC ki pou zwe kont klib Stormy Taka. I pou swiv 5 er en kar avek match ant Sky Chef ek One Stone. E byensir tou aksyon pou kot Beach Soccer Arena. Lakonpannyen lasirans H Savin fer donasyon 40 bwat premye swen avek Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, konman sipor pour bann federasyon ki tonm anba sa konsey. Seremoni prezantasyon ti deroul dan prezans Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibert, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ek Zofisye Lyezon Senior Minis Bell, Manmzel Felicity Passon. Sa bann bwat premye swen i ava en sipor pour bann federasyon ki ganny rekonnet par NSC, kot i ava ede pour ranforsi sekirite ek preparasyon pandan bann sesyon lantrennman ek levennman sportif atraver pei. Lo lapar Minister Lazenes ek Spor, Minis Bell in remersye HSI pour sa donasyon, ki in dir pou asire ki bann atlet ek zofisye i annan akse imedya avek premye swen letan zot pe antrennen. Minis Bell in dir ki son minister i valoriz sa partenarya pozitiv ki zot partaze avek HSI e ki swete ki sa kolaborasyon i kontinyen pour lavansman en lavenir pli for pour lazenes ek spor. Lo son kote, HSI in dir ki zot reste angaze pour kontribye pozitivman dan lakominote atraver bann linisyativ ki siport lasante, sekirite ek devlopman kontinyel spor isi Sesel. Avan al lo spor enternasyonal, nou vwar handball, bann match dezyenm round lig i konmanse demen avek kat match ki'n progranmen. Midi dan match fanm, Au Cap Sisters pou zwe kont Perseverance Girls, i pou swiv 1 er edmi avek lot match fanm ant Warriors ek Junior. E lo kote bann zonm, 3 er Youngster pou zwe kont PTL Boys e 4 er edmi Duranta Brothers pou rankontre Perseverance. Sa bann match handball pou zwe Palais des Sports. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.